Catherine Davies o Hendy Gwyn ar Daf sy'n deiliwr a hi sydd wedi gwneud y cotia hyfryd yma o'n cwmpas ni fan hyn. Neis i weld i. Nes i hyfforddi fel teiliwr yn y Ffindir ac yn Sbaen. Ie, na fe. Nes i wneud cwrs teilwriaeth diwydiannol yn y Ffindir a wedyn nes i wneud gradd meistr yn cynllunio gwisgoedd ar gyfer theatr, opera a cinema yn Barcelona. Waw. Fi sy'n byw na am 7 mlynedd yn Barcelona yn gweithio. Sut oedd yr ysbrydoliaeth i fod eisiau mynd i'r maes yna o waith? Wi wrth fy modd yn neud pocedi, actually. A wedyn, ar ôl wneud y gradd meistr, nes i weithio i adran teilwra eitha adnabyddus yn Barcelona. So, ges i profiad da fyna, wedyn mynd mlaen i weithio chydig bach yn theatr opera hefyd yn neud teilwriaeth theatrig. So, di dod â cefndir theatr, ond nawr yn arbennig o mwy mewn teilwra wrth fesur, sef bespoke tailoring. A dyma di'r cotia sydd dan i fan hyn, achos i wedi bod yn gweithio gyda Melin Tregwynt. Ie, na fe. So mae rhain wedi bod mewn arddangosfa'r enw Tirlun Teilwra, oedd yn Melin Tregwynt am 6 wythnos. So dwi wedi gwneud cotia yma gyda defnydd sydd wedi cael ei gynhyrchu yn Melin Tregwynt. Trafod reis yn y... Cera ni drwy So mae'r un yma enw'r defnydd. So mae'r print, chi'n gweld fan hyn, print laning sydd tu fewn. So jyst wedi dangos wedyn y print laning. Laning sydd ar y llawr fan hyn. Ie, na fe. So cot gelli yw hwn, a wedyn mae'r print codennau hadau i fynd gyda hwnna. So wedi cael ei darlunio dy llaw patrwm yma, a wedyn pob print wedi cael ei brintio a llaw yn y print house yng Nghaerdydd, printio sgrin wedyn. So, yr un nesa, enw'r defnydd yw rostyr, a wedyn di cymryd ysbrydoliaeth o'r grig yn tyfu ar y rostyr. Mae'r patrwm yma wedyn yn cynrychioli y grig. A gan bod ti'n gallu mestyn e, neud i jyst agor y got i ni gael jyst gweld, ni'n gweld, dyna'n gweld y lining hyfryd yna tu fewn. Ie, mae'r lliwiau wedyn. Ni'n yr hydref yn hyn, ynddi ni? Ie. So mae'r got yma'n ffito fi, so dwi wedi gwneud gan mai teilwra wrth fesur yw, mae pob cot yn ffito rhywun yn arbennig. So enw'r defnydd yw fflam, a wedyn mae'r print gwreichion i gyd fynd gyda'r defnydd. A wedyn yr un nesaf mae enw'r defnydd yw morling glas, a wedyn mae'r print ffrwydrad splash i gyd fynd gyda hwnna, sydd yn trio cynrychioli chydig bach o sut gafodd morling glas i ffurfio yn Abereiddi. A mae hon, bach yn wahanol, dwi? Bach yn wahanol, so mae rhain i gyd yn dod o gyfres ysbryd Melin Tregwynt, sydd yn cynrychioli tirlun Cymru a lliwiau'r tirlun ysbryd Cymru. A wedyn mae hwn defnydd yr enw Nexus. So, wedi cydweithio gyda artist Sticky Jim, sydd hefyd yng nghariad i. So, fe sydd wedi cynllunio'r print yma. A mae'r darnau bach, fel os chi'n gallu gweld, maen nhw'n neud lan y patrwm geometric, so mae wedi tynnu'r darnau ar led. Gai holi, gan bod nhw yn gotia jacedi i rywun yn benodol, pam mae hi'n cymryd i ddylunio o'i gael i fod yn union iawn i'r person hwnnw? Ie, so mae fe'n cymryd amser, chi'n cymryd y mesuriadau a wedyn cynllunio'r patrwm papur. So mae pob un wedyn yn cael ei wneud i rhywun arbennig. So cot mam yw hwnna, a cot fi yw hwnna, ffrind fi Catrin. A mae hanes diddorol i'r ddwy na, yn does? Ie, so mae'r cotia yma wedi cael ei wneud i menwod wedi cwrdd fel rhan o prosiect Blancot, sef prosiect dwi'n gweithio gyda Ffwrduriaid a Cheiswyr Lloches yn Oasis Caerdydd. So, cot Carla a Keila. So, fel rhan o'r prosiect, dwi wedi rhoi cot yr un iddyn nhw fel estyn croeso cynnes i Gymru, achos mae Cymru yw gwlad mabwysiedig nhw nawr. Ie, sy'n siŵr bod nhw wrth i bod gyda'r cotiau. A nath Carla helpu gyda elfennau o greu'r got yma hefyd wrth i fi addysgu nhw yn y ganolfan. So, Maen nhw gyd yn hyfryd chwarae teg i ti. Da ni gyd yn gweud, dwi'n licio hwnna, dwi'n licio hwnna. Ie, sy'n ofag i pwysau os ydych cael hwnna. Diolch i ti am ddod yn y mewn. A gyda llaw, os ych chi eisiau mwy o wybodaeth am waith Catherine fan hyn yna, cysylltwch gyda ni fan hyn. Ych chi'n gyfarwydd ar cyfeiriad erbyn hyn. Mae fe ar y sgrin, wrth gwrs. Cysylltwch â ni. Diolch i ti. Diolch yn fawr.